Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini cikgu akan menggantikan Cikgu Linda. Sebab Cikgu Linda telah mengambil cuti untuk bersalinkan. Kebetulan juga hari ini kita akan mempelajari bagaimana untuk mengambil ukuran pakaian hamil. Ya, sebelum itu cikgu dah kenalkan diri. Nama cikgu Raniel Komin Abdullah. Hari ini berapa hari bulan? 5 hari bulan 10 kan? Ada sesiapa yang tidak ada hari ini kah ya? Ada yang semua. Ada semualah kan? 10. Okey, ada siapa masih ingat kita punya kod pembelajaran hari ini? Baiklah, kalau T1 kita masih ada di level 1 ya. Ya. 011 level 1 2012. Kita akan belajar SIU 3. Dan hari ini kita akan belajar mengenai mengambil ukuran pakaian hamil. Sebelum itu cikgu akan beritahu mengapa tujuan utama kita mempelajari mengambil ukuran pakaian pengantin hari ini adalah kita akan mengetahui mengenai bahan untuk mengambil ukuran. Yang kedua adalah peralatan. Dan yang paling terakhir, kaedah macam mana untuk mengambil ukuran. Di sini cikgu tegaskan bahawa keselamatan untuk mengambil ukuran ini amat penting. Pastikan tidak ada benda-benda tajam yang ada di atas meja, sebab hanya kita akan gunakan pita ukur saja untuk mengambil ukuran. Jadi benda macam stapler, peniti, apa semua yang tajam-tajam penting itu letak di tepi dulu ya. Ya. Baiklah, sebelum kita memulakan, sebelum cikgu mengajar macam mana untuk mengambil ukuran, nak tanya dululah, tadi sudah basuh tangan ke ya? Ada. Sudah pakai hand sanitizer? Sudah. Maaflah cikgu tidak akan memakai mask pada kali ini sebab cikgu ingin menerangkan kepada kamu. Sebab kalau terpakai mask nanti susah nanti kamu untuk mendengar apa yang cikgu katakan nantilah. Ya. Tapi baiklah, kita akan masuk kepada tujuan utama kita, iaitu kita akan mengenal bahan-bahan untuk mengambil ukuran. Ya, bahan-bahannya adalah mudah saja. 1, kita perlukan pita ukur, dan 2 adalah kita kena ada borang tempahan lah.
surat tempahan pelanggan ini. Kenapa perlu ada? Sebab di situ kita akan merekod segala ukuran yang telah kita ambil. Ya, kita nanti coba tunjukkan macam mana caranya. Tapi yang penting benda dua ni kena ada dulu. Ya, bahan untuk belajar lah. Yeah. Seterusnya kita akan coba akan tunjukkan di sini bagaimana untuk mengambil. Yang pertama, ukuran diambil dari ujung bahu ke ujung bahu kanan. Dari kiri kanan ke kiri lah, tidak kisah dari kanan ke kiri, kiri ke kanan. Yang penting ikut keselesaan kita. Ya, yang kedua, labu tangan. Dari akhir ujung ke ujung tadi itu bahu, dari di situ turun ke labu tangan yang hendak diambil lah. Nanti coba akan tunjukkan lah secara tutorial. Seterusnya pergelangan tangan ini diambil mengikut keselesaan lah. Keselesaan pelanggan tersebut, sama ada kecil kah, besar kah. Seterusnya ukuran keliling dada. Dada yang paling tinggi, nanti pun coba menunjukkan lah. Seterusnya untuk pakaian hamil ini dia kena ambil di bagian ukuran pinggang, sebab biasanya kalau perempuan hamil ini bagian pinggang tuh bagian yang paling besar. Yeah. Kan berbanding yang dengan orang yang tidak hamil, bagian situ adalah yang paling kecil berbanding punggung. Tapi terbalik untuk pakaian hamil ini, bahagian pinggang dia lagi besar, sedangkan perut itu mengembang. Dan seterusnya, walaupun pinggang yang besar, kita ambil juga untuk ukuran punggung dia, supaya untuk keselesaan dia lah. Baiklah, kamu coba akan tunjukkan macam mana untuk mengambil ukuran yang seperti langkah pertama ni ya. Ya, yang macam cikgu katakan tadi, kita ukur dari ujung ke ujung. Dia kasih lah dari kanan kah, dari kiri kah, terulang. Itu keselesaan yang penting, bukan dari depan sini ya, bukan dari depan ke sini, sebab di sini ada perbatasan naik di tempat kita ni. Dia ada mengembang sedikit kan, berbanding yang di depan ni dia ada masuk sedikit ke dalam. Jadi bukan daripada bahagian hadapan lah kita mengambil daripada bahagian belakang di tepi. Bukan pula di belakang supaya kita boleh melihat mana satu lah. Ambil ukurannya, baru catat di dalam buku ukuran tempahan. Sesudah itu langkah kedua, labu tangan. Labu tangan ini seperti yang kita telah ambilkan di sini yang paling last. Jadi kita tandakan tangan itu begitu, dan kita akan turunkan masuk ke dalam ke bawah sini. Supaya kita akan bertanya dengan pelanggan tersebut, sama ada labu macam mana, 3/4 kah. Sebab ada bagi yang bukan muslimah, mereka kadang-kadang tidak mau yang berlengan, kan? Kadang-kadang mereka nak tangan yang bergelembung, jadi dia punya labu tu dari sini ke sini saja. Jadi kita mau tanya mereka sampai mana labu tangan yang mereka suka lah, kan? Langkah ketiga yaitu di pergelangan tangan. Ini pun ukur juga ikut yang mereka suka. Sama ada kita masukkan tangan ataupun tanya dia, bukan ambil bajunya begini, ukuran begitu, bukan. Caranya adalah ambil lengannya dan masukkan begitu dan tarik mengikut keluasan yang dia perlukan lah. Seterusnya yang step keempat, bahagian dada. Untuk mengambil bahagian dada, kedudukan kita adalah berada di sisi dia. Tidak boleh juga di depan, sebab kita tidak nampak di belakang. Tidak juga di belakang, sebab yang di depan kita mau tengok. Kenapa kita mau tengok? Kita kena ambil bahagian dada dia yang paling tinggi. Begitu juga di depan, kalau kita perlukan berada di tepi dia. Supaya yang bahagian di mana yang paling tinggi kita boleh lihat dan kita boleh ukur. Untuk mengambil ukuran ini, pertama kita tidak perlu mengambil dia longgar. Sebab kelonggaran itu nanti kita akan tambah di dalam kain. Jadi untuk yang pertama kena ambil yang ukuran tepat. Saat nanti ukuran yang kelonggaran itu kita akan tambah dalam pengiraan kita nantilah. Itu akan coba ajar selepas ini, ya, lain sesi. Jadi ukuran yang paling tinggi adalah sebelah sini,
bukan di bawah sini ataupun terlalu atas di sini. Saat kalau ambil yang di atas nih, dia akan menjadi sempit. Jadi kita ambil yang betul-betul di atas ukuran yang paling tinggi. Tapi janganlah macam cikgu ini begitu tepat mengambil ukuran begitu, nanti orang tuh nak selesa. Jadi agak juga begitu. Kelonggaran dalam 1 inci tidak kisah. Ya, sebab untuk keselesan kita mengambil ukuran dengan 40 ini lah. Walaupun pada marah juga kita lebih itu. Bagus, seterusnya ukuran diambil sekeliling pinggang. Macam yang cikgu tadi cakap itu yang baju kan pakaian hamil nih, bukan kita mau tunggu dia besar dulu perut. Tapi biasanya kalau ukuran pinggang kita akan ambil kelonggaran itu seperti pakaian yang dia tengah pakai. Sebab kita tidak tahu macam mana besar perut dia kan. Untuk yang muslimah, kita perut adalah salah satu daripada aurat kan. Jadi untuk dia menampakkan yang dia ni pakai baju hamil, kita ikut baju yang dia tengah pakai. Jangan juga ikut kita tarik macam tu untuk mengambil ukuran tempat. Jangan. Sebab ini kan pakaian hamil. Jadi ikut kelonggaran baju yang dia pakai. Kalau dia jenis pakai yang baju kecil yang betul dekat badan tu, sampai dia perlu besar misalnya. Jadi cara tu adalah kita kena mengambil masukkan tangan. Kalau baju tu terlampau melekat di badan kan, ada kan jenis yang lycra misalnya. Jadi kita kena masukkan tangan gitu. Agak dalam empat jari ini kan masukkan. Jadi kelonggarannya di situ kita anggapkan dia adalah ukuran tetap. Ya, untuk punggung pula sama juga kaidahnya. Kalau dia pakai yang pakaian besar, kita ambil bajunya yang tinggal lus begini, dan kita tarik dia begitu. Bukan untuk pakaian hamil, bukan macam itu. Untuk pakaian hamil kita mengikut baju yang besar yang dia tengah pakai. Ukuran tepatnya macam ini kan dia ada kembang. Jangan tarik begitu untuk mencari punggung. Kita tarik juga macam itu. Ikut kelonggaran yang baju dia tengah pakai. Sebab nanti kita akan tambah juga kelonggaran. Sebab kalau ibu hamil ini makin lama 9 bulan dan makin besar kan. Nah, jadi kita akan tambah nanti. Tambah yang di sini kita akan tambah juga di dalam pinggiran kita nanti lah. Oke, baiklah. Sekarang cikgu perlukan 1 orang volunteer untuk berlatih macam mana untuk mengambil ukuran. Tapi sebelum itu apa yang cikgu cakap tadi, ini adalah kertas kerja. Apa yang cikgu cakap tadi, cikgu sudah buat di sini. Jadi kamu ikut kertas kerja yang telah cikgu ajar, dan cikgu di mana ada silap, cikgu akan terangkan dengan kamu lah. Siapa mau lihat untuk cikgu di hadapan sini sekarang? Cuma yang cikgu ajar tadi, kita akan ikut step di sini lah, 6 stepnya. Yang pertama apa tadi? Ambil ukuran lama. Ya, cikgu cakap tadi, bubalah nih bawa kertas kerja. Apa cikgu pegangkan? Pertama tadi kita ambil apa tuh? Ukuran bawah. Ya, ukuran bahu. Gimana caranya? Dari ujung kiri ke kanan, ujung kanan ke kiri. Betul, tapi letak dia betul-betul dulu baru kita lihat ujung baju. Ya, betul. Oke. Untuk lambung tangan cikgu lupa nak bagi tahu tadi, terus saja turun ke bawah. Ya, gitu. Turunkan saja di bawah gitu. Oke. Ya. Seterusnya ukuran perjalanan tangannya.
Seterusnya ukuran keliling dada. Tarik kita ukur tuh supaya dia menunjukkan dia tidak terlalu ketat lah. Ya betul. Oke, seterusnya keliling pinggang. Masukkan ke jarinya cikgu ke tadi. Ya, masukkan ke sebelah jari kelonggaran dia lah. Di sebelah hadapan, bukan sebelah tepi dan bagian hadapan. Begini. Ya betul. Di depan ke cikgu. Depan. Semasa memegangi, tangan jangan bersila macam tuh. Sebab nanti kamu akan susah untuk mengambil ukuran yang tepat. Ini memegang, yang di sini yang memasuki. Supaya kalau begini kan dia agak kekok sedikit, Ya, kamu ya. ukuran tidak nampak. Jadi ini kamu kena mengambil segitu. Dan seterusnya bahagian punggung. Ya betul. Ukuran punggung ini kita tengok juga punggung di bahagian belakang dia mesti yang paling tinggi. Macam mana di depan begitu juga di belakang dia ukuran yang paling tinggi. Ada sedikit sampai dia macam dalam kan? Kita kena klik baju. Ya betul. Terima kasih. Baiklah sekarang ni cikgu mau pastikan sebab salah satu pelajar telah menunjukkan cara yang sedikit betul walaupun ada lagi penambahbaikan yang perlu. Seterusnya cikgu akan minta satu lagi pelajar ke depan supaya cikgu nak tengok betul-betul. Cikgu nak lihat sama ada kamu betul-betul faham ataupun tidak ya. Boleh siapa maju ke depan sekejap? Kali ini cikgu akan berdiam dan hanya akan berpandukan buku kertas kerja ini sahajalah. Cikgu akan cek sama ada kamu faham atau tidak apa yang cikgu telah sampaikan sebentar tadi. Ya. Sebagai yang pertama apa yang perlu kita buat? Yang seterusnya adalah labuk tangan. Ya, turunkan sahaja ke labu yang dikendaki lah. Selepas itu pergelangan tangan. Ya, itu keselesaan dia lah. Kita kena tanya dia macam mana besar lah. Jangan lupa step kamu step tu kamu kena tulis di buku tempahan pelanggan lah, ya, supaya nanti kita ni biasa lusa nak memotong nak menjahit kita tidak tahu. Jadi kena lengkapkan di borang ni lah semua apa yang telah kita ambil ukuran tadi. Jangan lupa dah tegaskan seperti tadi, ya. Ya seterusnya apa yang kita perlu buat? Ya betul. Ya. Seterusnya ukuran punggung. Ya, masuk 4 jari.
proses kerja tadi telah dilakukan dengan betul. Jadi langkah-langkah keselamatan pun telah dititik beratkan semasa mengambil ukuran. Jangan kejar pula kita sendiri kan. Seterusnya sikap belajar pun baiklah setelah disenarasikan. Untuk minggu depan kita akan belajar pula macam mana untuk membuat pengiraannya. Kita telah belajar macam mana mengambil ukuran kan. Seterusnya minggu depan kita akan belajar tajuk seterusnya, yaitu perkiraan ukuran. Jadi siapa-siapa yang belum ada ulang kaji dengan pelajaran ini, sebab ianya akan mengambil rumus, jadi cikgu akan sertakan sekali lah nanti kertas kerja ni kamu semak sendiri nanti ya. Sebelum tu ada apa-apa soalan? Cikgu kalau yang ambil lagu untuk lagu mengandung ni, betul, cikgu tidak ada nyatakan tadi kan. Untuk lagu tu terpulang kepada pelanggan tersebut. Ada yang suka sampai ke lutut, ada yang suka 3 suku, ataupun yang labu sampai ke bawah. Jadi itu pun kita ambil dari ujung tengkuk. Ya? Kita ambil dari ujung tengkuk di sini, bukan pula di ujung leher di sini, tapi dia bersambungan betul-betul di antara leher dengan bahu. Ambil di situ, lalu kan di dalam keliling dada yang paling tinggi dan turun ke bawah. Kalau dia jenis yang berperut, lalu kan di atas perut tersebut. Dia sebelum garu ini dah besar kan, bukan lalu dia di tepi sini, dia lalu di atas sini, ya sampai ke bawah lah, sampai ke labu yang dia perlukan, sama dari sampai lutut. Kalau pelanggan itu dia tinggi, kamu tekan saya begitu. Andaikan dia berperut di situ kan, kamu tekan di situ dan turunlah ke bawah sampai dari yang pelanggan ini dia tinggi. Jadi kalau dia rendah tak apalah, kita boleh turun satu kali. Tapi kalau dia tinggi, kita akan letak pinggangnya. Kita akan pegang begitulah, turun ke bawah. Oke, nampaknya kita punya tujuan pengajaran pada hari ini telah tercapai, di mana cikgu telah memberitahu kamu telah kenal pasti bahan, peralatan dan kaedah macam mana untuk belajar. Sebelum ni kamu pernah belajar tahu bahan-bahan ini tak? Separuh saja. Untuk peralatan kamu sudah tahu kan? Ya. Kita akan kita ukuran ini. Bukan kita ukur untuk mengukur bangunan tu ya? Ya. Pastikan yang jenis tali begini. Dan kaedah untuk mengambil tekniknya kamu sudah belajar juga hari ini kan? Ya. Jadi ketiga-tiga tujuan pengajaran kita pada hari ini telah dicapai. Kita akan bersambung semula pada minggu hadapan untuk buat perkiraan ukuran lagi lah. Ya. Oke. Kalau ada apa-apa sebarang persoalan selepas ini, nanti kamu tanya lagi cikgu di dalam bilik guru lah. Ya. Oke. Sekian. Terima kasih.